Hi guys, nolu ako appíngém kumríksudung, silokké sé ngok anu video sopé. Silo nolum léngkanyé ngo Mibuk galuklok jelap kapé omníkdakji, édém nolu video sém skip mapé first dokké last dopé kala dutoka, ékmamílo bujimayé. Odokké sé supak ngolukké jelap omníkpénamdé. Ekta side ko nolum léngkanyé. Ngolu already sém press la matakbong. Pasting émdak sém. Pasting do press línglo hémpro bodakbong. Odokké sém ngolu gayino sugela kapé omníkyeji nolu kabomna dutoka. Sém already ngolu first pé sém tílíkpoyé press la manam sém. Odokké ompa idopé émna kangkin dopé ngolu jiggo lígla madung. Odokké sém ngolu tílíktakbong ekdom middle do. Odok talé do jelap dok aradok dupéné, édém ngolu middle pé tílíkdak. Supak sém sémpé ompayé. Hém ngolu omgap líkto. Odokké hém arabopé borai lígyeku. Arabopé borai lígyela sémsin. Hémpé pirsangge ngolu arangpé borai lígye. Odokké sém supak nolu kato. Arabopé borai lígyela. Odok talé do ngolu ekbar ko díjab líkpoyé odok talé do. Mane jate je ngolu finishing kabodopé. Sém ngolu odokké hémpé méalígye arangbopé. Odokké sém gatkingyela supak ngolu jelap dém ajjoko pirtumnígye. Araipé gatla matagai. Hémpé pirtumnígye ekbar ko. Pirtumnígye kula lígye kula. Odo taléngé do ngolu. Supak kato. Juk dém ngolu latakbo. Supak sém ngolu screwdriver suki ajjoko méalígye. Alak sokkésin méalígye alak, kintu ajjoko ngolu osubidha ye alak sokki méalíkmílo. Bila ngolu screwdriver dokki ajjoko méalígyela. O talé talé dok omgap bomyeku. Sém nolu kato. Odokké édé omkamí édé sémsin ajjoko pirayé. Nolu tu galla lénam dém katoi. Ngolu ektang ko léngkanyé karon appídé lékkodak. Omnam appídé. Ektang ko omkinmílo nolu appídém omkinyé. Ei gotike ngolu ektang ko dém léngkanyé. Odokké sé ekta sém nolu bujigomsin appídém omnayé. Sé ngolukké supak talé dokké dé hoi gol. Odokké nolu kabomna dutoka. Kaikdém ngolu sémpé omkapdaku. Kulat bokké. By chance odokké lomdana betpagam na ngolu duibar ko omyé sém. Kala dutoka nolu. Video sé bajak arai kam na ngolu speed pé modung. Ako bujimanggomsin nolu. Slow mogela sin kalayé. Karon simsiro dek kanan style uda. Sé ngolukké kai supak kato. Sé ngolukké jelap. Aikabo. Kato guys, odokké sé ngolukké jelap omnam sé, modikur lokké jelap omnam sé, kapé moja finishing kaji. Odokké sémpé nolu omnímílo ba hikisulumílo sé ngok channel sok joriyote nolu hikisulayé, ngo sémpé aru omnam video odokké kapé gatpénamji édé appíng video kérém bingabla matak. Nolu ngok channel sopé gíanggela kalayé. Odokké guys, supak sé ngok omnam galuk sém ompingela ngok gígela photo maritak, hé nolu katoka. Odokké ngok video sém kapé katoji nolu appíngé like, comment, share, odokké subscribe kori bilangka. Odokké silok video sém sokkolong mépodu.